RSU Travelog นะครับช่วง Travel Insight นะครับไหนล่ะอาจารย์ที่บอกว่าจะมาเบรกนี้เนี่ยแหมอาจารย์เนี่ยเขาหนีเราไปสัมภาษณ์หนุ่มอังกฤษซะแล้วสิคะไหนเป็นไงนะใช่แล้วมุกก็แต่งตัวมาเนี่ยก็เลยอ่ะแต่ได้ข่าวว่าเขาไปสัมภาษณ์ไม่ใช่หรอเพื่อรายการเราเลยนะใช่แต่มุกไม่ยอมหนุ่มอังกฤษมาทั้งทีทำไมไม่ให้มุกไปด้วยเนี่ยไปดูกันก่อนสำหรับช่วง Travel Insight สัปดาห์นี้นะครับอาจารย์นัดนะครับไปสัมภาษณ์นักท่องเที่ยวชาวอังกฤษนะครับจะสนุกจะฮาแค่ไหนเนี่ยติดตามรับชมได้เลยครับสวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะเสียดายมากๆเลยนะคะมุกกับท็อปไม่ยอมมาค่ะสงสัยว่าแอบไปหนีเที่ยวที่ไหนแน่ๆเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวอาจารย์สัมภาษณ์เผื่อให้นะคะแขกรับเชิญของเราวันนี้ค่ะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะชาวอังกฤษค่ะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปพบกับแขกของเราดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับโอ้โหนี่ว่าไอสวยด้วยเป็นยังไงนะคะ Can you introduce yourself to our audience? Sure. My name's Alan Middleton. I'm 31 years old. My mum's from Philippines. My dad's British, but I was born and raised in London. England's my home, and I've been coming to Thailand for over probably 20 years now. So I'm very familiar with Thailand, its culture, its people, and I love the country. โอเคโอ้โหแค่เปิดตัวนี้ก็น่าสนใจแล้วนะคะสำหรับแขกของเราค่ะชื่อว่าคุณอลัน มิดเดิลตันนะคะอายุ 31 ปีค่ะแล้วก็เป็นชาวอังกฤษนะคะซึ่งถือว่า mixed culture ระหว่างคุณพ่อเป็นคนอังกฤษแล้วก็คุณแม่เป็นคนฟิลิปปินส์ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีความผสมผสานระหว่างเอเชียกับยุโรปได้ด้วยนะคะแล้วก็ชอบมาเมืองไทยมากๆค่ะมาถึง20 ครั้งแล้วนะคะสำหรับเมืองไทยนะคะแสดงว่าจะต้องรู้อะไรมากมายเกี่ยวกับเมืองไทยแน่นอนค่ะ Okay for the first questions what's Thailand to you? Thailand to me, I always think of Thailand as the land of smiles. Yeah. The people are so friendly, they're so welcoming. I always feel welcomed. I'm always excited when I come to Thailand. Yeah. I love the culture. I love the weather. It's very beautiful here. We've got great beaches. I love the food. The food is one of the big attractions I find. Okay. So yeah, there's a million things I love about the country, and I always see it as I think of Thailand as the land of smiles. Yeah. จะคุณอาร์เรนนะคะบอกว่าสิ่งที่ประทับใจนะคะเกี่ยวกับเมืองไทยเนี่ยก็คือว่าเป็น Land of Smile ใช่ไหมคะก็คือเป็นเมืองสำหรับความการยิ้มนะคะคือเจอที่ไหนเนี่ยคนไทยยิ้มแน่นอนเป็นสัญลักษณ์ของเราแน่นอนนะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือเรื่องของอาหารนะคะที่ชอบถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราถามเขาดีกว่าค่ะว่าอาหารอะไรบ้างที่เขาชอบทานของเมืองไทยค่ะ So what kind of food that you like? Your favorite food? Well, I like really spicy food. Yeah. So tom yum goong. Yeah. I like thad man goong. I like the green curry and the masman gai. The fried rice. Yeah. I love the street food you can just buy in the normal market. You know, the noodles, the chicken rice. Can you eat like street food? Yeah, Get to work and you can buy some sure. food. Yeah. I mean, I'm happy to eat in fine dining restaurants, so I'm happy to eat on the street. Yeah. I enjoy both. Actually, the street food I probably enjoy more. Yeah. Sometimes it's like some street food is like more delicious, more better than maybe some in the restaurant. Yeah, I find that, and probably the perception of coming from England or someone from England, you'd think of street food is probably not clean or healthy. But when you come here and you just have the guts to try it, and when you do try it for the first time, and you realise how delicious it is, and it's fun for your stomach to eat. And I just keep coming back now. คุณอเรนพูดน่าสนใจมากค่ะบอกว่าถามคุณอเรนว่าชอบนะคะอาหารไทยนะคะแบบไหนบ้างเมื่อกี้มีหลายอย่างเลยทั้งต้มยำกุ้งนะคะทอดมันนะคะแล้วก็มัสมั่นนะคะแกงเขียวหวานต่างๆถือว่าเป็นอาหารเบสิกที่ชอบแต่ว่าสิ่งสำคัญค่ะคุณอเรนบอกว่าชอบลองทานอาหารที่เขาเรียกว่าสตรีทฟู้ดก็คือเป็นอาหารที่แบบว่าเราเดินนะคะตามถนนเนี่ยแล้วก็ทานได้เลยนะคะแล้วก็แต่เขาบอกว่าต้องมีอย่างหนึ่งก่อนเพราะว่าที่อังกฤษเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะทานพวกอาหารแบบสตรีทฟู้ดอย่างเงี้ยค่ะมันต้องอาจจะแบบไม่สะอาดนะคะแต่ว่าต้องมีก๊าซค่ะก็คือต้องมีความเขาเรียกว่าอะไรอะความกล้าค่ะในการที่จะลองถ้าเกิดว่าคุณกล้าจะลองเมื่อไหร่แล้วเนี่ยรับรองว่าอร่อยกว่าอาหารในภัตตาคารแน่นอนนะคะอันนี้ที่คุณเรนบอกเอาไว้ and have you tried some bugs fried bugs Yeah. Grasshopper I haven't tried the grasshoppers. I've tried
the sort of the maggots, the Yeah. big maggots. Yeah. And it wasn't very nice. I didn't find it very nice. So I don't think I'll be trying it again. I have tried, not bugs, but I've tried snake before. Snake? Yeah, I've eaten Yeah. snake, and again, I didn't like that too How much. is that? I didn't find it very nice. It's something like chickens or? People say it's like chicken, but I didn't think it was like chicken. I think I could just imagine myself eating a snake. So I thought I don't want to eat this anymore. Okay, but in Thailand, right? That was actually in Vietnam, but in Thailand I have tried the bugs, Yeah. the maggots, yeah. But normally in other countries, Yeah. sometimes they eat like dogs or something like that. Yeah. Did you try? I've been offered dogs in the Philippines, Oh. but I prefer not to because I have a dog myself. And, again, I couldn't imagine myself eating a dog. Yeah. ก็ถามคุณอาเลนนะคะบอกว่าเคยลองทานอาหารที่แปลกๆของบ้านเราไหมคะอย่างเช่นพวกแมลงทอดต่างๆนะคะตั๊กแตนนะคะคุณอาเลนก็บอกว่าเคยลองนะคะอย่างเช่นพวกแมงดาพวกแมลงบ้างค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าไม่โอเคค่ะแล้วก็แต่ว่าเคยลองทานงูค่ะแล้วก็ไม่ชอบเหมือนกันเพราะว่างูเนี่ยรู้สึกว่าอิมเมจินแบบว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยแบบทานงูอะค่ะก็เลยไม่อร่อยแล้วเมื่อกี้ถามอีกอย่างหนึ่งเรื่องของสุนัขค่ะเพราะว่าบางประเทศเขาทานสุนัขเหมือนกันคุณอาเลนบอกว่าคุณอาเลนเนี่ยเลี้ยงสุนัขไว้ก็เลยไม่กล้าทานนะคะนี่ก็คือเรื่องของอาหารนะคะที่คุณอาเลนเนี่ยได้ลองสิ่งแปลกๆใหม่ๆแล้วก็สิ่งที่ตัวเองชอบนะคะ so how about the tourism what the difference between England and Thailand how do you think Okay, well, there's a few differences. And there's some similarities as well. And if I just speak about the similarities, I mean, both countries have got a lot of history and their own very distinctive culture. So places like Ayutthaya in Thailand, I'd probably say, the equivalent. You've got the Tower of London in England, and the big cathedrals and the historic buildings and things like that. Some of the differences. Thailand's got a lot more better beaches and can offer a lot more tourism around the coast and things like that. Yeah. Whereas England and the climate's not so good in England as well. It's pretty but cool. in England they have some the beach also right but how different from beach in England and Thailand Oh, it's why the European people they like to come to Thailand beach okay. Two things. I think firstly the weather. The weather in Thailand is always warm, Okay. and the climate, and you're always going to have the sun and you can okay get tan. sunbathing Exactly, Okay. sunbathing. And the second thing is probably the quality of the beach in England. In Thailand, you have the white sand and soft sand and the beautiful blue sea. In England, you don't get that. And in England, you tend to get sort of the rocky beaches and the sea. The water's not as clean and clear. And obviously, you get the tropical fish here and all that things you can go, scuba diving and snorkeling. Whereas in okay England, some it's just- activities Exactly, yeah. Okay. Yeah. ถามคุณอาเลนนะคะเกี่ยวกับคุณอาเลนเนี่ยชอบเที่ยวทะเลนะคะที่เมืองไทยค่ะเราก็เลยมีถามว่าจริงๆแล้วอังกฤษเนี่ยเขาก็มีชายทะเลเหมือนกันนะคะแต่ทำไมคนยุโรปนะคะหรือว่าคนอังกฤษเองเนี่ยถึงชอบเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยมาเที่ยวทะเลในเมืองไทยนะคะคุณอาเลนบอกว่ามีอยู่4อย่างค่ะ4ปัจจัยในการเที่ยวทะเลเมืองไทยอย่างแรกก็คือเวฟก็คือคลื่นนั่นเองนะคะคลื่นเมืองไทยเนี่ยจะเหมาะสมกับการเล่นน้ำมากกว่าทำให้คนยุโรปเนี่ยชอบมาเที่ยวที่เมืองไทยนะคะแล้วก็2ก็คือเรื่องของ sun bathing ค่ะเรื่องของการอาบแดดเนี่ยกำลังดีนะคะในเมืองไทยนะคะ3เรื่องของความสะอาดนะคะความสะอาดของชายทะเลต่างๆของเมืองไทยเนี่ยน่าเที่ยวมากแล้วก็4นะคะอันสุดท้ายก็คือชายหาดที่เมืองไทยเนี่ยค่ะจะเป็นแซนก็คือเป็นหาดทรายนะคะแต่ถ้าเกิดว่าที่ประเทศของเขาเนี่ยจะเป็นพวกหินนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะลงเล่นน้ำได้อย่างสนุกสนานอย่างเช่นเมืองไทยนั่นเองเพราะงั้นรู้แล้วนะคะว่าเหตุผลนะคะของการที่ชาวต่างชาติเนี่ยชอบมาเที่ยวนะคะหาดทรายเมืองไทยเนี่ยโอ้โหมีหลายเหตุผลมากๆนะคะ and how about other thing about the cultures what would you like about the Thai cultures The people I find in Thailand are a lot more friendly. They're always smiling, very welcoming. Whereas in England, you will find that as well, but it's not so. You don't feel so welcomed, I guess. Yeah. So I think that's
probably one of the big differences in terms of the culture. I find at least, yeah.คุณเอิญบอกว่าชอบเมืองไทยนะคะตรงที่ว่าคนไทยเนี่ยเฟรนลี่มากกว่าก็คือว่ามีความเป็นเพื่อนกันมากกว่าค่ะรู้สึกว่าเวลาพูดคุยด้วยเนี่ยแล้วมันเฟรนลี่นะคะมากกว่านั่นเองนะคะโดยเฉพาะตำรวจค่ะเขาบอกว่าคุณอเลนบอกว่าตำรวจเมืองไทยเนี่ยถามอะไรถามได้ค่ะไม่เหมือนตำรวจที่อังกฤษนั่นเองนะคะ So you came here for 20 times, right? And what the difference from the first time that you came here until this time, last time? Okay, so maybe when I came here, the first time I was probably 10 or 11 or 12, and over that period of time, I'm now 31, and tourism is flourishing. If we gave an example of Koh-Samui, where when I was probably 15 or 16, the first time I went there, and Chaweng Beach was just a sort of just a dirt road really, and they started the building then, and I went there last week, and it's completely changed. So many tourists going there, obviously tourism is flourishing there. For this changing, do you think it's in positive way or negative way? Looking at Samui, I'll probably say when I went there the first time many years ago, it was an extremely beautiful island and not busy. I think my own view is that it's been overdeveloped too quickly. It's just too many people condensed into such a small island, and a lot of the natural beauty I think has gone away because of that. And I mean, again, from just my own eyes, and it's only my own personal views, that the island. Sometimes it's like it's like jumping, right? And it feels like a different place, right? Exactly, what do I remember? I mean, some tourists like that sort of thing, but I like to have a bit more, less busy and a bit more relaxed place. So it's crowded also? I found it very crowded now, and I think some of the beaches are just getting a bit ruined because of the number of people and the number of visitors going there. But people still go. I mean, tourists love the island. It's still an attractive place to go to. ถามคุณอเลนนะคะเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่เขาไปตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะอายุประมาณ11 ขวบนะคะจนถึงตอนนี้31แล้วนะคะประมาณ20 ปีแล้วนะคะแล้วก็มาประมาณ20 ครั้งแล้วด้วยนะคะคุณอเลนบอกว่าแน่นอนค่ะความเปลี่ยนแปลงเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับประเทศไทยค่ะคุณอเลนก็เลยยกตัวอย่างนะคะสถานที่เที่ยวก็คือเกาะสมุยที่คุณอเลนเคยไปนะคะตอนอายุ11นั่นเองนะก็เกาะสมุยเนี่ยโอ้โหสมัยก่อนคือเป็นชายหาดนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคนก็น้อยนะคะแล้วก็มีแต่ชายหาดมีแต่ทะเลแล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยพอกลับมาอีกทีทุกอย่างเปลี่ยนไปเหมือนกับว่าเป็นการพัฒนาแบบก้าวกระโดดนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนกับคนละสถานที่กันเลยนะคะก็เลยถามว่ากับการเปลี่ยนแปลงอันนี้ค่ะคุณอเลนคิดว่ามันเป็นจุดที่ดีนะคะหรือว่าเป็นจุดที่มันไม่ดีสำหรับการท่องเที่ยวไทยคุณอเลนก็เลยบอกว่ามันน่าจะการพัฒนามันน่าจะช้ากว่านี้หน่อยเพื่อที่จะได้ค่อนข้างที่จะค่อยๆปรับกันไปนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของความเปลี่ยนแปลงของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะในประเทศไทยนั่นเองนะคะ and so